Библиотекӕтӕ ӕмӕ музейты модернизаци, хиирхӕфсӕн ӕмӕ рухстауӕн проектты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, культурӕйы рӕзты фарстатыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстонӕн уыцы къабазы стыр авналӕнтӕ ӕмӕ хъомыс ис, фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Хъӕуы Эрмитаж Сибирь, Эрмитаж Кавказ центр саразын, уыимӕ Россия моя история музейы аналог дӕр, зӕгъы Сергей Меняйло. Дзуапдӕттӕг министр Галазты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзт цӕудзысты алыгъуызон культурон мадзӕлттӕ, уыимӕ се нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн дӕр. Се хсӕн театралон равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ тематикон программӕтӕ музейты. Ныхас кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбон ӕмӕ 2024 азы Цӕгат Ирыстоны ӕнусон юбилейыл. Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, уый 205 азы бон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы равзӕрды 240 азы бон дӕр бӕрӕг кӕндзысты 2024 азы. Уый тыххӕй бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сбӕлвырд кӕнын хъӕуы рагацау, бафиппайдта Сергей Меняйло.